Ia, ona tatou faasolo ai lea tusa ma le tatou polokalame fai nei i lenei afiafi. Ou te alu atu Maria i luma o le Atua maualuga, o taulaga muea i le gao o le mamoe poa. Lo'u Atua e o a'u o le taulaga ola. Ou te alu atu Maria i luma o le Atua maualuga, o taulaga muea i le gao o le mamoe poa. Lo'u Atua e o a'u o le taulaga ola. Uso e ua faaali mai e le Atua Lona finagalo se mea lelei mo i taua. Ia fai le amiotonu i le alofa, Loto faamaualalo feoai ai ma lou Atua. O lau logomatua ea po o lau fanau totino, E sui ai o lau solitulafono. E sui ai le agasala a lou agaga. Lou Atua e leai ua leai lava. O lau logomatua ea po o lau fanau totino, E sui ai o lau solitulafono. E sui ai le agasala a lou agaga. Lou Atua e leai ua leai lava. Uso e ua faaali mai e le Atua Lona finagalo i se mea lelei mo i taua. Ia fai le amiotonu i le alofa, Loto faamaualalo feoai ai ma lou Atua. Uso e ua faaali mai e le Atua Lona finagalo i se mea lelei mo i taua. Ia fai le amiotonu i le alofa, Loto faamaualalo feoai ai ma lou Atua. Loto faamaualalo feoai ai ma lou Atua. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, le a tuuina atu ma le faaaloalo, Susuga i le Alii Aoao ia Soalo, ia na te taitaiina le tatou mafutaga i se tatalo i lenei afiafi. Tatou ifo ma tatalo. Aleluia. O matou Tama Paia le ofio i le lagi i luga. Matou olioli lava ma fiafia ona lenei aso ua foai mai lo matou ola ma le soifua o lau fanau. Aleluia. Faafetai le Atua i mea uma lava sa matou i ai, a o gasolosolo mai pea lava le malamalama seia oo ina faaiuina le galuega e tau i le pogisa. Faafetai lo matou Atua, maua foi lenei avanoa ma se laofie matou te faaavanoaina, aua foi polokalama fai o lenei vaiaso, a o lenei foi afiafi i le Atua, i le sauni atu aua lau upu faamanuiaina ai se agaga. Le Atua e ui lava o ni igoa matou te faaigoaina ai polokalama, a ia ufigofie ai i loto ma ai ma finagalo so o se tagata e faalogologo ma faafogafoga mai le Atua i lenei afiafi. Faafetai tele i lou agalelei Agaga Paia i lau faauuga ia i maua. Ma te tatalo foi le Atua i lau faauuga oo atu ma pai atu i so o se mea e oo i ai lau upu. A matou te talitonu e lē fo'i fua mai lau upu. E pau atu lau upu i se eleele lelei ina ia fua mai i loto ma loto o tagata uma lava o e faalogologo aemaise o i matou. Valaau i lau afio, agalelei lau faauuga, faaleleia ai le polokalama i lenei afiafi. Ia faalauleleia e lou Agaga Paia. Le Atua ia oo atu le mana lea o lau faauuga e faalelei so o se uaea e faaletonu, agai mai foi le alii o le lalolagi na te faalavelave faapolokaina ai polokalama, tau ai lou suafa le Atua. Matou te tatalo i lau faauuga, matou te fetuʻuna foi i le mana o lou suafa Iesu galuega a le fili ma le tiapolo, ina ia faaalu lau upu, ina ia agai atu lau upu le Atua, ina ia taunuu i se taunuuga matagofie lenei afiafi, ma te faia ai lenei galuega i lalo ifo o le faauuga mana a le Agaga Paia. Agalelei le Atua, faamanuia le Atua i lau auauna, faatonu lenei foi polokalama, ia i ai lou agalelei faamanuia ia i maua, ma faia lenei galuega lenei afiafi a uma ona ma faia, tumau lava le faatauvaa o le tagata, ae foi atu lava ia te oe lou viiga i lou suafa Iesu. Amene. Amen. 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 Ia, viia le Atua i lenei afiafi Samoa. Hallelujah. Ia. Amen. I le suafa manumalo Iesu Keriso, ia, ma te ofo alofa ma faatalofa atu ai. A lenei polokalame a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame po o lana auaunaga, ia, o le manaia o le manava o galuega. Faatalofa atu ai Samoa mai ou mauga maualuluga seia oo i ona iu, fea lava se mea o e alaala ai i tuluiga o lenei lalolagi o lo o maua mai ai lenei auaunaga. Ia, faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. E le faagaloina foi le lau o le talalelei i le lona paia ma lona mamalu, ia, po o i ona tulaga faalupelupeina, ia, malo le soifua, malo le lagi mama. Ia, e faatalofa atu foi le aiga o Keriso, ia, o paaga uma ma uo o lenei auaunaga, ia, faatalofa atu lava ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei afiafi, ia, aemaise foi nisi o auaunaga o lo o luga o lupega tafailagi, ia, o lo o faailo ai le malo ma le finagalo o le Atua, ia, e pei lava ona tatou faia le galuega, ia faia lona finagalo i le lalolagi, ia, e pei ona faia i le lagi. Viia ai le Atua, maua ni agaga mo ia ma lona malo, auā ua latalata mai. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga mau, ia, nai a matou matua faaleagaga, e gata i le galuega i Pitone, susu ai le susuga i le faafeagaiga ia Maiava Oka ma le faletua, ia, o nai o matou matua malolo, manumalo ia Pasa Afele, ia, ma si o matou tinā ia Ferila Fonti Afele, ia, aemaise foi le tapuaiga mau, Ekalesia i le Carpenter's House i Stokes Valley, ia, le susuga i le faafeagaiga ia Tanielu ma le faletua, ia, e alaala mai ai le, pe afio mai ai, ia, pe susu mai ai le susuga ia Soalo, ia, e pei ona auauna ai i le Atua ma lona malo. Faatalofa atu foi i sponsor uma lava, tou foi pitolaau o lo o tou galulue mai ai, ia o le tatou galuega fai faatasi. Amen. Ia o lou foi tou lea valaauina, ia e faafetai le tou tauau ua tuuina mai, ia e galulue ai itutino uma o Keriso, ia maualugaina ai se viiga o le Atua. Faatalofa atu foi si au uo faapelepele, ia le susuga ia Faafeagaiga ia Fiu Vaaselefiti, ia ma le faletua ia Ana Saipele, ia faafetai le lua tapuaiga, faafetai foi le tatalo, ia viia le Alii, aemaise foi le faatonu, susuga i le Faafeagaiga ia Pastor Mike, ia ma le faletua ia Sarah, ia ma le nofo i alo. Ia aemaise le itu tau lea so alo, tuumalosi mai Weli mai mai Aukilani, ia a lea matei nei i le mea e lufilufi ai upu o Malo. E le gata o upu o le Malo le tino ae sili ai upu o le Malo faaleagaga so alo. Ia faatalofa atu foi i lau susuga so alo, malo le soifua, nofo foi le lagi mama, ta feiloai fiafia i lenei afiafi. Ia a o maualuga lava le faauuga ma le faamalologa a le Atua i lau susuga Soalo. Ia malo, malo le soifua manuia, malo foi le faafeiloai matagofie i lenei itula o le afiafi lau susuga i le Taitai Ulale. Ia le Atua e talitonu ai pei ona e saunoa, ia e pei o i nei lava e fai ma faataitaiga o mea uma. Ia, ia, ia. E pei o i nei foi e matua i ai le tuu, aua a tatou ai foi e pei lava e pei ona e saunoa, ia o i nei lava e lufilufi ai, Ia, ia. Ia upu ma tulaga o tonu a le Malo o Niu Sila. I leai lava se isi mea. A tau o Wellington, ia, that's a capital city. Ia. E pisa mai lava le atinuu, Pisa latou. Le atinuu ia Ae tatou faapea atu lava, mea lea e manuia ai Wellington e latou. Ae faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Hallelujah. Ia le Atua i lenei afiafi, ta feiloai foi. Praise Ia, the mo le Lord. manaia o manava o galuega. Yes. Viia le Atua. Ia. Hallelujah, hallelujah. Ia. O le tatou tusi faitau Samoa, ia, o le ia le tatou i le tusi lava lea a Iopu. Ia, o lona fuaiupu, o lona mataupu e fa. Ia, lea la ma faitauina atu le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 21. Ia, o le tatou tusi faitau na, ia, o le manaia o le manava o galuega a lenei afiafi. Amen. Amen. Fai mai so alo le tusi pai, oi le tusi a faaaliga foi le. E faamanuia le Atua i le tagata faitauina o lana afioga. Moni. Ae faamanuia foi le tagata faalogologo. Ia lea la la ta faitauina, a le faalogologo mai Ia le i Samoa. Leaga e tupu lava le faalogologo i le, e tupu le faatuatua. E mea na e tupu ai le faatuatua le faalogologo. Ia le Atua. Ona tali mai ai lea o Elifasa le Timanu ua faapea mai, A taumafai atu se upu ia te oe, pe e te tiga ai ea, a o ai se na te mafaia ona taofi lana upu? Faauta mai, na e apoapoai atu i tagata e toatele, na e faamalosia lima vaivai. O au upu sa faamautuina ai le sa tautevateva, sa e faamalosia foi tulivale, tulivae sa vaivai. A o lenei, ua oo mai ia te oe, ua e faavaivai ai. Ua papai mai ia te oe, ua e atuatuvale ai. O lou faatuatuaga, o lou faamoemoega, ma le tonu o ou ala, e le o lou matau ea lea i le Atua. Se i e se i e manatu, po o ai ea ua fano fua ai le sala, po o fea foi ua faaumatia ai e ua amiotonu. O lau vaai lea, o e ua suatia le agasala, ma luluina le amio leaga, latou te selesele mai ai lava. E fano i latou le mapugatama'i o le Atua, e faaumatia foi i latou i le manava o ona pogai isu. O le tagi o le leona ma le leo o le leona ma nifo o leona taanoa, ua gaugau lava ia. Ua fano le leona, auā e leai sana mea e saia. E faapeapeina foi le toloa'i a le leona fafine. Ua faaoo mai faalilolilo se upu ia te au. Ua lagona ai foi i ou taliga nai mea itiiti. O mafaufauga i mea e vaaia le po, ina o moe gase tagata. Ua oo mai ai ia te au le mata'u ma le gatete, na tetemu ai oʻu ivi uma. Na ui ane i oʻu luma le agaga, ua matatili ai loʻu tino. Na tu mai o ia, ae ou te le iloa le uiga o lona tino mai. Sa i ai le ata i oʻu luma o ou mata, sa ligoligo ona ou faalogo ai lea i le leo. Pe sili ea le amiotonu a le tagata i lo le Atua? Pe sili ea le lelei o le tagata i le na faia o ia? Faauta, ua lē faalagolago o ia i ana auauna, ua ia tauvalieina ana agelu. E atili ai ona faapea i e o nonofo i le fale o mea, o i ai lo latou faavae i le eleele. Ua tuuimomomoina i latou e pei o le pepe. E tuuimomomoina i latou e afua i le taeao e oo i le afiafi. Ua fano i latou e faavavau ma le lē manatua e se tasi. Ua lē avea ea lo latou faasilisili sa ia te i latou. Ua oti i latou a o lē popoto. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga. Ia foi pea ma tumau ia te ia, ia lona viiga e faavavau. O le tatou manaia o manava o galuega so alo lenei afiafi aemaise foi le faafofoga mai e Samoa. Ia e faaupuina faapea, ia manumalo lelei nai lo leaga. Ia le Atua. Ia manumalo lelei nai lo leaga. So alo ou talitonu o le taimi lenei o lea ua manava galuega. Ia, e le asa luga o le ala, ua masani foi luga o le ala so alo. Moni. Lea foi ta te alu atu lava taita i lota sao ia ma lota faautauta ma lota mataala. Ia ae i ai lava foi nai mea foi felavasai, ia oso ai loa la ma le ita. Moni. Ia ae manaia lava pei o le ta au faasoa lenei afiafi. O uiga faapena ma tulaga faapena, ia e lelei lava lou manumalo, le lelei, ae aua ne i o tatou to i lalo i le leaga. O lea foi ua agai i feau i fale sa feagai foi i feau ma galuega. Ia le gata foi lea, ia e i ai lava le fili so alo. Moni, moni saunoaga. Amen. Ia afai foi lea faatoa agai le atunuu i feau ma galuega o le afiafi. Ia alofagia ia manumalo lelei ia te oe nai lou leaga i lenei po. Faafetai foi lea ua ae le ia le galuega sa feagai ai foi nisi, ua ae ma le fiafia ae taunuu atu la so alo i le fale, ae le o tapena mai le tinā i sina tausiga foi i le tusa ai ma le manai. Ia pei o taimi lava lea e oso ai le fili. Moni. Amen. Moni lava. Ia ma faatoilaloina ai loa i tatou i le leaga. Ia ae a ua le manumalo lelei. Ia, o le a sou finagalo so alo? Malo faafetai i lau folasaga lau susuga i le auauna. E pei lava o le tulaga lena o le upu e o le upu e fai i le tuavao. Ia, ia. E faapea, ua sili mea le seuga. Ia. Ua talitonu foi la ua sili ofe le seuga a nisi o e na feagai ma galuega ma feau i lenei aso e pei ona e saunoa. Ia. O lea foi la ua agai atu i fale ia le mamalu o le atunuu. Ia aemaise foi sa feagai ai ma le pikiina o nai fanau aoga. Ia, ia. Pei ona tatou vaai atu i le toe ae o le aoga a nai fanau. Ia, ua pei la ua tele ai la le pisi. Ua pei la o le autu a taua lea i ai. Ia manumalo lelei, nai loo leaga. Ia. E i ai luitau, o le tele o luitau e feagai i le soifuaga lenei tatou te i ai. Ia. Aua e le gata i totonu o galuega ma feau, ia o totonu foi o aoga a fanau, Ia e pei ona e saunoa, ia o inā e faaosofia ai le fili, e pei o inā e tele ai le au a le tama lea o Satani. O ia e maua ai e tiapolo. Po o ai lava foi le tagata faaolaina ma le tagata e praise the Lord i taimi uma. A o le fili numera tasi lava lea o le tama, o le mea lea o le ita. E le mafai na faatoilaloina. Ae o le tagata ai e alu ma mea na la e lelei ai le manaia o le mea. O le alu ma mafaufau i ai. E pei o le upu a le Atua, ia tatou aai pea i le upu a le Atua. Lea foi la tatou te alo atu i le taumafataga o la e tali mai, lea la ua manava galuega. Ua faofale nisi o aiga, o nai matua i galuega ma feau, lavasiga eseese, so o se mea. Lea la ua ulu atu nei, e pei lava o lau tala ulale. E tasi lea mea e ese le fofoe faavii ai se tiga pe tiga ma le falefaigaluega. Po o luga o le auala lea foi le tiapolo atu ai. Ia taita lenei. Ae tala atu loa la e faapea mai si lou matua. Po o la e talitali mai le fale. Ua vela se kuka. Ia, o ia pei o upu ai e faaaoga tele e tatou. O le upu, e tolu lava upu ou te aumaia. O le tafise faaosofia lagona. Faaosofia pei o lea e i ai le ta faitau lea i i. Fai mai le tala a le alii o Elifasa, ua faaosofia ai ia lagona o lona tino, ua matalili ai lona tino. Ua oo mai ia te ia le agaga lea, le mea lea, ia ona faalogo ua ese. A o le tala la e sau faapalagi, faapea ua tutū ai mone, o lona tino. Ia, pei o lagona ia, la ua osofia ota lagona i le taimi ua faapea atu, faapea mai lona matua, honey, ia o pe o upu ai e tolu, e le ai o le foi e talitonu masani na e faaaogaina ulu Ia, ia, honey, o darling, o baby. Auē. E te loe, o upu tetele ia. E oso mai le lona matua, po o le a la le. A se ua kaomia uma. Ai te loe, se a se u faia ngā upu pie. O le lona matua, ae pau ala ta upu e faaaoga soo. O le tali, e faaulufale mai la le leo lea o le tinā. Oka, a sole, e muliga foi la le kuka la ua faatali mai e le loo matua. Ia, au, au ma kuka ma le upu lea ua kamimika ai. Ua kamimika i le upu lea ua fai mai le lona matua. Yes. Ua faafeiloai mai ta ite i se faafeiloaiga maualuga. O le honey, ia po o le baby. Ia, e pei o lau toso atu lau lale, e manaia ai le Baby blue. Le o le baby ia. E pei o le manaia na. Ia, o le taumafataga lea, po o le taligasua lea o le a sauni ai. E fai fua po o a mea ua laulau mai lona matua po o se a, e pei la ku le i saunia, ua tamā ona fua. Yes. Ua lava lea upu na togi mai. E lelei pe a le o se upu kau faise. Ua la foi le faia se kuka. Ua lava ngā upu. Ia, pei o le lau la le la, pei o le manaia o manava o galuega. Ia, O se momoli maiga o se feau. O lea alu atu le tagata e le lava atu, tiga atu i se mea na faaosoosoina ai foi e le fili i luga o auala. Ia, ae lea ua amata talitonu Samoa, ia lea ua faofale foi nisi o le atunuu. Mai galuega ma feau, ia ua ola le matau, e pei o upu a le atunuu, ia lea ua manava galuega. Ia, Ia, lea la e soso atu la upu a le Atua e. E pei o au la e le faatali i le upu a le tinā. Ia, ia. Ou te vaavaai ai i au grandkids ua lava. Ia, ta fai le upu foi a le faifeau na fai, mai, e te le i ai tu i lau famoa, e tu i lau tolu. Ia. Hallelujah. Ia, le Ia, ia le alii. Ia. Ia la ta o. Ia, ta o. E pei lava foi ona fai mai ia le Roma le 12 fuaiupu e 21 ia Soa. Aua le faatoilaloina oe i le leaga. Amen. A ia e faatoilaloina le leaga i le lelei. Oh, sao. Pei la ona i ai le taimi tonu lenei o manava o galuega. Taumafai e faatoilalo ia le leaga. Amen. I le lelei. Ae aua ne i manumalo le leaga. Pei foi la na ma talatalanoa atu ai, ia, sua atu lenei afiafi, auā o uiga ia, ma tulaga ia tatou te feagai, i lea aso ma lea aso, i le manava o galuega, fetau ia ma faigata, ia ma faafitauli eseese i luga o le ala. Ia taunuu atu foi i le fale, ia manatua a Ia faatoilaloina le leaga i le lelei, a ia manumalo a la lelei. E pei la ona i ai le tatou faasoa i lenei afiafi, ia manumalo lelei nai lo leaga. Pei la o lea la talatala mai ai ia le ia le a foi ia le tusi le mataupu le fa a Iopu. So alo te toe te fia alu laitiiti lava se i aumai le toatolu lea leaga o lea la amata ia Elifasa. Ia ona faailo mai o latou lagona e uiga iā Iopu. Lea ua uma ia mataupu muamua, lua, tolu. O lea malo a ia Iopu. Manumalo a Iopu i le lelei. E le o le, e le o tauleagaina a Iopu. O le a le tulaga ua oo i ai Iopu ua aveese lona tamaoaiga, sa mitamita ai Iopu, mimita atu ai ma le tinā o tamaiti, ae te ua toe faaletonu. Te ua faaletonu lana tautinoga ona ua leai se mea. Lea foi la ua oo mai mai iā Iopu. Lea la foi la ua uma atu ai le mataupu e tolu. A o lea taulelei a Iopu. E lea manumalo a le lelei iā Iopu, ae faiaina a le leaga. Amen. Amen. O le toatolu la, o Elifasa la Soalu, o Elifasa le Timanu. Ia, o le uiga o lona igoa, ua e faa... Oi, o le Atua, o le Atua fetuutuunai. Pēlā ona i ai le tatou autū lenei afiafi. Faafetai i le fetuutuunai o lau tofa, ua mafai ai ona manumalo le lelei i lau faa i lau tofa na feliuliuai ma fetuutuunai a o lua feagai ma faigata po o ni faafitauli. Lea foi ua e taunuu i le fale o nisi lai fale faigaluega. Amen. Ona o le a, ua e faamuamua ma faamanumaloina le lelei. Amen. Ae faatoilaloina leaga. Ua o le tagata lea e tupuga mai i le gafa o Esau. E talanoa mai la ia Elifasa Soalu. E talanoa mai i aafiaga o le tagata soifua. Ia pei sau fesoasoani ia Elifasa ae tatou te le i o atu ia i isi toalua lea faamolemole. Nei, o lea ua uma, o lea ua amata ona e tau talatala mai le vaega lea. Ia, ia. Pei o lea ou te tulituli atu lava i le tulaga o le tama lea o Elifasa. Ia, ia, ia. Aua e ese le ogaoga o upu manaia ma le matagofie. O upu a le auauna lea. Ia, Ou te talitonu foi e pei ona e tau faailo mai i lenei afiafi. Le uiga o le tagata lea o Elifasa aua e i ai lona tau faa-Epelu o lona igoa, Elifas. A o lona, o lona, ona Hebrew la na faa, i le tau faa-Epelu lena. O lona, o lona igoa Elifas. E i ai foi la uiga o igoa pei la na, o lea ua e faamalamalama mai uiga o le igoa o le tagata. Sole, o le manaia o uiga o igoa o le tagata nei o Elifasa. Ia. O le, o le aati foi ma le manaia o upu ia, e avatu foi lele, o le manaia ia o luitau ia i totonu o mea ia. Aua e pei o le, o le first time lava lea o saoaiga lea lea ua amata. Ia, ia. O le mea lea ou te faafetai ai i le tusitusiga, aua e pei o le tusi lava ia a Iopu ia e, o le main points lava le tusi a Iopu i lau, foi i lau susuga i le Taitai. O le faaalia o le amiotonu a Iopu, lona mau i lona amiotonu, o lona faamaoni, tali atu i faigata o le soifuaga ma le olaga, feagai ma le toeaina. Ae le uiga la lau tala, a ou toe tomanatu la i le tulaga e pei ona i ai le, ia, ia, ia le vaega lea o le tulaga i le toeaina. E manaia galuega a le aualii e toatolu lea ta te le i oo atu i ai. Fai mai ua omai faatasi. Ia, ua omai faatasi. O le manaia ia, ou te fiafia i le latou galuega. Ia. Ua omai e tiga faatasi, fai mai ua aafu le lefulefu. Ia. Ua omai taufai tagi faatasi, fitu, fitu aso. Ia, ia. O le mea la lea e manaia ai le lau, lau foi tala i le toeaina. Na ona uma o aso ia e fitu. E i ai foi la uiga o le fitu lea pei ona e saunoa au lala i taimi ua fano. Ia. e faamanino ai ua i ai lava ia uiga o mea i totonu o le Afioga a le Atua ma tusitusiga e pei ona i ai le Tusi Paia. Amen. E pei la ona i ai le tala lea faapea, ua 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 agai mai le aualii ia e aumai latou, o le taimi ua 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 aafu faatasi mai ai taooto faatasi i le eleele, a asu ifo le lefulefu ma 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 tiga faatasi mai Iopu. Manaia, that's a very good job. Ia. Ia, ua ua work together lakou i le faatasi ma tiga le toeaina. Ae peitai, a na ona uma o aso ia e fitu, gagana loa ma le toeaina Iopu. Faatoa matala mai i upu a le toeaina. Ia, ia, ia. Le uiga o lau tala, o le manaia o aso ia na, a, e le i, na nūnū le toeaina. E le i gagana le toeaina i, a, a o tua atu la o mea na, ina ua mavae aso ia fitu, faagagana loa e le, e le Agaga Paia, le fofoga o Iopu. Ae sau upu a le toeaina, o upu ae, a, gata ai upu. Oso loa lea ma le aoaiga lea. Oso loa, ana faapea se apoapoaiga foi lele faamafanafana. A, e apoapoai ma faamafanafana. A lea tatou te faitau atu i le amataga o tusitusiga ia, a le vaega e auauna ai e Iopu, o aoaiga. A, o le a lea upu, lea mea ua, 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 o le aoaiga. A tau le aoaiga, o se tagata la ua sese, a, pei foi ona faatonu e le tamā lona atalii, a faatonu ma aoai, o le aoaiga le mea lena, a, sasa ma faatonu, aua le faia le mea lea. A, o le tagata ua agasala, o le tagata ua sese. E pei o le sau fesoasoani atu lea i lau susuga, ua le le i talaga le ta mataupu. Ia, viia le Alii. Ei, lea la ua ta, se ua e tau lava ta talatala laitiiti ia le to e fai ma, leaga o Elifasa lea la muamua mai. A, lona lua o, o ai foi ia, o o uo a Iopu. O le tagata lea suafa ia Pilitati le sua, po o Pilitati foi le sua. O le uiga o lona igoa, o le atalii o finauga. Ia, ou te talitonu sa e feagai ma ni finauga i lenei aso. Amen, amen. E le gata o totonu o galuega sa tatou feagai i feau ma galuega, ia o luga foi o le ala, a, ia aemaise foi le taunuu atu i le i le fale, a, ia tatou foi nai a tatou alo ma fanau, ia sa o foi ia ia aoaoga o le finauga ina ia maua le poto ma le atamai, ia aua lo latou tuputupu ae mo le latou lumanai. Amen. A o le tagata la lea o Pilitati, e pei o lea e talanoa mai Pilitati, a, e talanoa mai le tu ma le agaifanua o le tagata soifua. Ia, e pei la o le, o le aiatatau lea a le tagata o lana tu ma lana agaifanua. Amen. Ia, po o le human right. A. O le tagata lea o Pilitati, a, e tupuga mai i le, pei o le grandson o Aperamo i le itu lea i le ia Kitura, tinā foi lea na la nonofo, toe nonofo, a, le maua ai lana, maliu lea o Sara, le maua ai lana fanau e toaono. Ia, e laitiiti la le tama lea o Sua, a, le, o Sua la e fanau mai Pilitati. A, o le tama lea o ai foi ia, o Sofara le Naama, a, o le uiga o lona igoa, o le lē mautonu. Ia talitonu foi sa faapena lau, lou foi mea sa e feagai ai i lenei aso, sa maua le taale tau lē mautonu. Amen. Amen. E sau faaopoopo Soalu. Amen. Yeah. Le uiga foi o tama ia pe i ai sau fesoasoani. Faafetai Lale. E ese le manaia o uiga o igoa o le aualii ia. A o lea foi lava e tulituli lava i uiga o latou suafa. Ioe. Ia uiga aua e pei foi o tatou ia i suafa ua faaigoaina ai. Ia o nisi foi ua omai nei ua sui igoa. Pe a faalogo atu foi le faifeau po o se igoa e le tatau, o se igoa o mo tuafanua foi o se aiga, ua maota ua faaigoa ai. A o se igoa, ia e tele la mea e maua ai. Aua e i ai le mea e maua ai, a fanau si au fanau, ae loa pe le igoa lea po o se igoa foi e le manaia i se faalogo, avatu lava sa mai lau faafofoga. E toe mama ai tamaiti. E mama? E mama, ia aua e fai foi tamaiti au, e, ia, o le fai, ae, o la e, o le alatele lava, o le alatele lava, o le suiga foi e nai faifeau o igoa tagata. Ia, ia, Aua e tatau ona sui. E tatau ona sui. Aua o le igoa na faaigoa mai, e alu ai lava foi i le igoa na, e tata'i e le uiga o le igoa lea. E pei la e uiga o le aualii ia. o le finau ia ma o le a foi le O le le mautonu ma le le mautonu ia se vai o mea ngā le soifuaga o le tagata. O lea tatou te feagai ma luitau ia i le soifuaga lenei. Aso uma e maleifua mai le taeao, uma lena aso. Ua fia eni fefinauaiga. Ua fia ene le mautonu. Oi o tatou oi o tou finagalo aemaise o i maua. E tele luitau ia faafesagai ma tatou ina ia tatou mautinoa ai e leai lava se isi o tatou sulufaiga i luitau faapea oo mai i le soifuaga ma na o le afioga a le Atua. E molimoli atu foi i o tatou i ai o finagalo ma loto o tatou uma ina ia tatou talia ma tatou taumamafa pea. Le sauni foi le tina i o le afiafi. Laulau mai le tina matagofie ma le Le laulau atu o le sauniga matagofie. Oka, ae peitai o ia lava mea uma ia e oo loa i le meaai lea. Ia o nisi e tau le fia taumamafa ai. Aua foi leaga e moi ai meaai tatou te o atu. E pei foi o lau tofo. A e tofo atu i se meaai tele e le tele manao ai. E faapena foi la i meaai e tonu i. Alu atu le meaai lea e faalogo atu o le mea e matua afaina oe. Ua liu le isi tagata ua le fia ai. Ae ao ina talia le meaai lea. Leaga o i, o le ia lea i ai le ola. O le areto le i e matautia, o le falaoa le i, o meaai e i, oka soli ni meaai. O meaai o faalumaga e sili a i so o se faalumaga ma se taumafa, o lea e alo i ai foi tatou le tina i le afiafi. Tele mai e maua ai, tele mafatiaga pe a le tau. Gugu, ia, ua oso, ia lea ua tatou vaai atu, toatele foi e ua valaauina e le Atua, valaau i le soifua laiti. Ona o le a? O taumafa lava. Aua o ina i tatou le upu lea, o le meaai lea, mai Iesu, o lana upu o le meaai moni, o le areto ola, e ola le mea lea. A oo i o tatou loto, ua lava lea, ta te maona fua i le upu o le Atua, sina iputi, sina falaoa, sina mea ta te ai ai vatu Samoa lau faafofogaaga. Ae malia lota loto i, ua uma upu. E toe i ai nisi upu e toe fai, ia pe sau, Mataulia foi o le, faafetai mo le faasoa. Mataulia foi o le manai le e i ai le igoa o le tatou polokalame. Amen, amen. O le manai. Ia, o le meaai lea fai mai tala a Tusi Paia, o le meaai a agelu, a lea na aumai e faga ai le tagata. A le manaia foi le faamatalaga o le manai. Fai mai le lona faamatalaga, afai o lea te, lea la aumai nei lau manai, i luma, o lea la e sauni te ai. O le mea anai te mafaufau, lou mafaufau, afai lava o le fala Kentucky, ia o le manogi foi lena. Ae afai lava foi na o sina falai mamoe, o tipi i ai le kapisi, o le manogi foi lena ma le taste lena o le manai. Ia le Atua. E faapena foi la le upu a le Atua e fesuisuiai, e felanulanuai, aua lava le taumafataga. E pei lava ona ou taua i le taeao. E taua ia o le meaai faaletino mo tatou tino. Ae sili ai le taua o le meaai faaleagaga mai le upu a le Atua o le manai lea, e fafaga ai o tatou agaga leaga e o tatou agaga i le Atua. Amen. Amen. Leaga e le ai talo le agaga. E le ai fai po masimo o i le agaga. Au se urupua. E kausami i le agaga i le upu o le Atua. Amen. Afai la e malosi pe malolosi o tatino. Ia ona o le lelei o tausiga ia nā taitoalua. Nā tonu lava. Ia o lau baby. E ala lena o si au hani e o le lelei o lana tausiga. Mea moni lena e sao lau saunoaga. Ia aemaise ai foi, ia malolosi le itu faaleagaga. Ia ona o le upu a le Atua. Manaia. Ia le Atua. Mataulia la le tama lea o Sofara. E talanoa mai Sofara i agavaa faale-tagata. Pei la ona i ai le tagata lea, ia e pei o i ai le tafatolu foi lele, ia o le malamalama, understanding, ia o le atamai, o le knowledge, ia ma le poto, o le wisdom, e talanoa mai ai la Sofara. O Sofara, e i ai le talitonuga, e aua e nofo o Naama i totonu o le aai o Iuta. E i ai la le talitonuga, po o se isi e tupuga mai i le fanau a Iuta, E pei foi o le tama lea o Iopu, e tupuga mai le i le isi ituaiga lea pei o Iuta, o Isakara. O le tupuga lena o Iopu. I mai mai ia Isakara. Pei faapena la le tama lea o Iuta, oi o le tama lea o Sofara, e tupuga mai i totonu o le aiga o Iuta. Lea e maua ai Naama. Ia, lea la e sau ai le tama lea o Sofara. E talanoa mai la Sofara, e pei ona ou fai atu o le uiga o lona igoa. Ia, e talanoa mai la le tama lea, ia e talanoa mai i agavaa faaletagata soifua. E mataulia o Iopu, o le agavaa lea i ai Iopu, e fai pisinisi leaga e tamaoaiga. Tasi lea o milionea i ia vaitau o Iopu. Pei foi ona i ai Aperamo, o ia foi o le isi milionea i ia vaitau. Fai mai le faamatalaga sa faia na fale rent, fale foi lea talimalo e tali ai tagata feoai. Amen. A lea la la tatou o i le tatou tusi faitau a Soalo ma le talatalanoa mai a Elifasa le Timanu. O lea la e talanoa mai Elifasa, o le uiga o lona igoa o le Atua fetuutuunai. Te iloa oe maua mai le upu lea Soalo i luga o le taimi foi lea e nofo ai, e tu ai le faitaulaga ma fefulifulia'i lea foi a le taulaga, le mamoe. E faapena le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua e fetuutuunai. Po o le a le folafolaga a le Atua e faasala e pei ona faia i o Nineva. Ae na fetuutuunai lava lona finagalo ina ua salamo Nineva ma toe suia. Le gata foi lea, lea la talanoa mai la ia Elifasa i aafiaga o le tagata soifua. So o se mea e tupu e i ai lona mafuaaga. Lea la e talanoa mai ai la Elifasa. Afai o nai ua laulau atu ai foi le taumafataga o le afiafi. Ia afai o nai felanulanuai a le laau ai i luga o lenei afiafi, tusa ai ma le manai faaletino. Ia e faapena la le felanulanuai o le faasoa lea la faasoa mai ai Elifasa iā Iopu. Amen. E pei la ona i ai le tatou tusi faitau. Fai mai lea o le vae, e tatala mai lava le faitaua le talanoa a Elifasa i le fuaiupu muamua, fai mai, ona. O le aumaiga o le upu ona, o se sootaga lea o se mea na tupu, ma le mea lea la a toe sosoo mai. O le ona lea pei la ona e faamatalaina, o lo o talanoa mai i se mea na tupu muamua, a lea la a sosoo mai, pei la ona i ai le 7 aso, 7 po, lea na nonofo ai le lefulefu ma le ie talatala. Ua latou tagi faatasi ma Iopu, asu le efuefu i o latou ulu ma nonofo i le 7 aso, fai mai nonofo i luga o le eleele. Na uma loa le 7 aso, 7 po, gagana mai loa ia Iopu ma fetuu le aso lea na fanau mai ai. Le gata i lea, o le mea na fefe i ai Iopu, lea na oo mai. Ae na manumalo lava le lelei ia Iopu. E le i tauagasalaina Iopu. E le gata o aafiaga, o finauga, o le lē mautonu, ae na manumalo ai Iopu. Na manumalo le lelei ia Iopu, ona ea sa faatuatua ma onosai Iopu. Amen. Mataulia foi o le uiga o le igoa Iopu, where is my father? O fea o i ai lou tama? Pei la lea leaga na uma le vaega lea, tatala mai loa le faitau mai, fai mai ona tali mai loa lea o Elifasa, le timanu ua faapea mai. Ia pei sau faaopoopo Soalo. Viia le Atua, manaia, o le e pei ona e saunoa lelei la, o le faautautaga ma le tofa fetalatala'i a le Atua soifua. E pei la ona manaia i le faalogologo. E pei la o lea ua oo mai le ta faamatalaga i ma le ta asiasiga i le uluai tala lea a Elifasa. Ia, ia. I le toeaina o Iopu, ina ua tali atu i lana aoaiga ia Iopu. E pei e faaali mai ai i. O lea ou te matau atu i tulaga ia. Ia. E le mafai Ulale ona aveeseina le o le manaia ia o upu pei ona ou fai atu lau tala. Po o le a foi se lelei o le laulau mai o se taumafataga i luga o le laoai lea. Ia, ia, ia. Faatino lea la ua tautala i ai. O lea ua manava galuega, faofale foi le mamalu o le atunuu i feau ma galuega. Ia, ua amata foi ona tapenapena ma sauniuni i le afiafi, le lotu i le afiafi. Ia. Fai lea o le taumafataga. Laulau mai la mea e ai o le manaia matagofie. Pei foi o se faataitaiga. Ia. Ua laulau mai nei mea, oka se manaia o le gasesega a le loomatua ma le fanau. Ia. Ae i ai le mea la e tupu i totonu o le loto o le tamā ma le tinā, e le o lelei. I le va lea ou te fai atu ai i le uiga o se faataitaiga i tala ia. Ma le aoaiga ma upu matagofie suamalie, oka le maualuluga manaia o upu na tautala ai Elifasa ia Iopu. E faailoa mai pei e moni, e faamaoni, a o se upu foi a se agelu na sau. Leaga lea ta te le i oo atu i ai, na sau aumai ai. Ae leai, o mea i ona mafaufauga. Pei o lea ai foi lana miti lea na fai. O lea la e laulau mai mea, ae paga e i ai se mea o la e tupu i totonu o le aiga. O le a la le lelei ma le matagofie o taumafa ia i luga o le laulau, a le lelei le va lea i totonu i. O le a le uiga tate e lelei ai sa tausamiga ma lelei mea, a o totonu lava i le aiga ia e le o lelei. E pei o le ua oo atu vane lava lau faafofogaaga Samoa i le tau faamatalatalaina o upu ma timaiga ma apoapoaiga e pei o se aoaiga a Elifasa, o upu ia e avatu. E le gata foi i le tagata la e sese le ave i ai o le upu i le taimi lea, ma le motive lea e momoli ai e Elifasa le upu ia Iopu. O le manaia lea e faalogologo le toeaina. O le manaia lea e faalogo lelei le toeaina. Ae aumai la le tusi a Eperu i 12 na e, o aoaiga uma foi a o i ai. E le manatu lava se isi, aua o aoaiga ia, e le matagofie o se mea foi lele e fiafia ai le loto o le toeaina. E faaosofia ai sona lagona fiafia ma o la e omi, omi. Ona o le tagata lenei o Iopu, leaga lea tatou te suesue i le tusi a le toeaina lea, o le tagata o le onosai. Ua fesili lava, fesili foi a tamaiti a le Aoga Sa. O ai lava le tagata onosai lea i le Tusi Paia? Ia, o le tele foi o faaupuga te faalogologo mai, ia onosai le onosai ia Iopu. E pei o se upu foi lea na ona togi atu lava. Ae sao lelei. O faamaoniga la le onosai a le toeaina. Fai mai lea, e avatu aoaiga, fai mai lea o le tala lea a Eperu, e moni o pei o se mea e olioli ai, a o le mea e faanoanoa ai. Mulimuli ane, e fua mai ai le fua o le amiotonu, le manuia e aoao, e, i e ua aoaoina ai. Manaia, e fua mai ai le amiotonu. La la e onoono Iopu i upu uma ia, auā e uma atu le aoaiga, ae toe oso mai foi le isi aoaiga, ae la e faalogo le toeaina. O le manaia la lena o le tusi lea ma le ta mataupu, e pei o lea ua e saunoa ai. Ia, e pei ona faamalamalama le ta mataupu nei afiafi. Faafetai mo le faasoa. Faamataulia foi, o le tusi lea a Iopu, so o le mea lilo. Ia. Is a mystery. Mystery. Ia. O lea foi la e le o mautinoa e Elifasa, e ui lava ina o ia e talanoa mai i aafiaga o le tagata soifua. Ae le matua tele lava foi le faailoga fesili la i le mafaufau o Elifasa. Amen. O le a, what, o le a, aisea, aisea. E faapena foi la Iopu. E la foi nofo Iopu, e le o malamalama foi, pe se a ua oo ai, aveese ai lona tamaoaiga, aveese lana fanau, oo mai le papala lea, a o ia o le tagata amiotonu. Amen. Amen. O le tagata e faatuatua ma talitonu o le amio sao i luma o le Atua. Yeah. O pēnā uma a tatou. E mafua, ia, le upu foi a lele, e i ai le mafuaaga. E, so se mea e i ai le mafuaaga. So se mea e tupu e i ai lona mafuaaga. O le talanoa mai la lea e talanoa mai ai Elifasa, Ona o ia o le tagata, e iai lona experience ma lona malamalamaaga i aafiaga o le tagata soifua. Amen. So se mea la e aafia, e iai la lona mafuaaga. Ae manaia le tatou o i ai. E taua foi ia te oe ma au. Leaga e i ai le isi tagata e oso mai loa faigata puapuaga, blame loa lea o le Atua. Ae le iloa e leai. E le o le Atua lea e mafua ai. E le o le Atua e mafua ai mea uma. Leaga o lea foi e taamilo le fili, e mafai e le fili ona faatupu foi ia mo mea o vavega. A o lea mafuaaga lea e leai na faapea Iopu, ona o ai? O le fili. Amen. O le tiapolo lea ua ala ai ona mai Iopu. Fai mai lea o le fuaiupu lea, fai mai, o le a le mea lea ua fesili ai Elifasa? Fai mai le fuaiupu muamua, e faapea mai, a taumafai atu se upu ia te oe, pe te tiga ai ea? O ai ea na te mafaia ona taofi i lana upu? O le a le mea na tupu? Ua uma atu aso ia pei la na fai. Lea la ua oo mai, a o le faafetai ia Iopu. Tatou mai loa le fuaiupu le lua. Fai mai lea o le a foi le fuaiupu le lua. Faauta, faauta mai. Lea ua uma na talatala mai ia fai mai Iopu. Oi fai mai Elifasa, so se mea e i ai lona mafuaaga. So se mea e tupu, e i ai lona mafuaaga ma lona faapogai. A lea la la talatalanoa, fai mai loa lea o le fuaiupu lea tu, faauta mai la Iopu. E le faa-Peretania o le upu lea faauta, o le behold. O le BE lea sau ai i, o lo o present mai ai ma momoli mai ai le being po o le human being. Yeah, amen. Praise the Lord. O le human being lea po o le tagata ola, o la i ai lana galuega lea e fai, o la e taofi. O le uiga la lea o le a foi ia, o le secret lea le aumai, e i ai le tagata la e taofia le ola o Iopu. Amen. Amen. Praise the Lord. Lea la e fai mai ai, taofi mai la o lo o talanoa le tagata soifua. E le gata i lea, e i ai la le mea la e fai o la e taofi. Amen. Praise the Lord. O le talatala mai la Elifasa le timanu. Le fai mai loa lea o le fuaiupu le tolu. Behold, taofi mai la. Se tatou matamata la i le galuega lelei na faia e Iopu i totonu o le nuu, ia po o le community lea, lea ala ai na tuufesili Elifasa. E mataulia o le mea lilo lona mafuaaga. Fai mai le galuega lelei a le talatala mai e Elifasa, na e apoapoai i tagata e toatele, magaia ia o le galuega ia. Nei e tele galuega a Elifasa. O ia a Iopu. Nei galuega a Iopu na fai. Sa apoapoai i tagata e toatele. Mataulia o le tamaloa o le milionea. Ae le i oo mai faigata. Amen. Sa sao lava la le upu a Iopu i tagata ia, ona la iloa e tagata o ia o le milionea. Ua faamanuiaina ia i le itu i le tino. Faapena uma a tatou. E nofonofo ai milionea i Samoa, oso i o fai le paloka, sao mai ai. Amen. Lona lua, na e faamalosia lima vaivai. E pei o se faifeau le tagata lea o Iopu i totonu o le latou community. Amen. Amen. Le gata na apoapoai sao lana upu i so o se tagata e talanoa i ai Iopu. Amen. Amen. Te loa le galuega foi lea a tatou. Amen. Praise the Lord. Tatou te a, tatou te apoapoai i tagata ina ia taumafai i tatou e ave ese mai le tagata lea ua agai i le afi, ae aumai e ave i le ola e faamama. Amen. O le tatou apoapoaiga manatua ia manumalo le lelei ia te oe, ae le o le leaga. Praise the Lord. Amen. Toe a, faamalosia tulivae ua vaivai o le galuega lea a faifeau lea ua fai nei vaitau. Ia tele. Le gata i nā apoapoai i le ekalesia, ia a o le a, faamalosia ia lima vaivai. Amen. Amen. Praise E tu le isi faifeau a fai ia saogamea. Ae tu ifo loa le failautusi fai mai, ia, ta te alofa atu i lima vai, tagata aiga lima vaivai. Ae tu mai loa ma le toeaina, oi, leai, e malolosi uma tatou nei. O ka'u vaivai uma atu ai fua mai. Ia, e i ai sau faasoa, Toalo, lea ua tau mai le vaega lea galuega sa fai e Iopo. Manaia, o, ese o luitau mananaia ia. E ese le manaia o vaega ia e fa lea e talanoa ai, e pei ona e saunoa. Ia, e pei e manaia ia o upu a Elifasa, o lea e momoli mai faapea, a, ona o la e sa vaai ai auauna ia. A, sa vaai lelei ia i mea e la e fai ai pei ona e saunoa. Ma e o so o se tagata e tele ana mea ma maua ana mea. A, o le faigofie ia na faia se, e sao sana tala i se tagata. A faatonu se faatonuga, e tu fai. Aua foi leaga e faamamoe, leaga o le toeaina o le milionea. A o le mea e aumai ia te au. E na o lagona na, na i ai uma e le aualii ia, o se latou matai, a, o le master e vaai i latou, toeaina lo Iopu. La e la e tau na iloa, manaia ia, ia vaega ia. A, a poapoa'i i tagata e toatele, ola, so le uiga o tagata e toatele agaga maua Iopu. Ioe. E toatele tagata na molimau i ai le toeaina. Ua avea la le milionea lea o Iopu ma auala e faigofie ai na momoli feau o le amiotonu i se tagata. O le taua foi lea ia i tatou. E le pei la o milionea ma mauoe nei i tatou i le lalolagi. Tulou lava Samoa i le uiga o lau faamatalaga. O se milionea lava po o se tagata mauoe i le lalolagi e matau i le Atua. Toe faaopoopo, toe faaopoopo i le Atua. Pei ona i ai tatou sponsor. Tatou sponsor, ioe, na tonu lava. Viia le Alii. Viia le Atua. O na tonu lava la, e toe faaopoopo mai foi la i le Atua, pe afai o la e fai le galuega fai mai le Atua e fai. Tautala i tagata, faamalolosi i tagata, a, tago e faaeu lima i tagata, faamalolosi tulivae ua vaivai. Manaia le galuega, tele tele galuega a toeaina fai. Lea e matamata i ai auauna nei. Le teitei gagana le tama lea o Elifasa. Ona o galuega lelei ia, lea ua faia e le toeaina. Sole, e toatele tagata na faia e le toeaina lea, foai atu i ai tupe, foai atu i ai mea uma. A, o manu na manaomia ai, o se meaai, na ave i le toeaina lea. Leaga lea ua laulau uma mai e Elifasa. Faafetai fa'a Elifasa. E le i faapea na faaleaogaina e Elifasa galuega ia a le toeaina. A le matai. O lea e appreciate e le tama lea o Elifasa. E uiga o galuega lelei a le latou matai po o le latou master lea na fai mo i latou. Ia, e le gata la ia i latou. Ia, o talitonu foi o le aualii ia, na tele ai mea a si O le aualii ia, o le aualii ia lea na tele i mea a Ua tigaina ai si toeaina. E pei ona e saunoa e sao lelei lava lena tala. Aua o le moni lava lena. Ia le alii, ia, a tuu mai foi, ua le ta te pei o galuega ia a fai a faifeau, a se i tulou foi ia, o le latou galuega fai e apoapoai i le Ekalesia. Tautuana ma outou, ia faaolaina outou agaga, o le apoapoai. Ae amanaia foi e le Ekalesia leo o faifeau. Moni, moni lava. Pe a fai o la e alofa le faifeau. A tele ana mea, tufa atu le mea mai nai aiga e tau le maua se meaai. A o le uiga lena ma le taua o le galuega faafaifeau. Lea na faia e le toeaina le Iopu. Tatou te le iloa e le o taua mai e le tala a le Tusi Paia lenei mau mea uma. Aua e pei o le tala a le Tusi Paia, a na tusia uma ia mea, tala a Ioane. Na e sau i le Tusi foi a Ioane, a na tusia uma ia mea i totonu. Ia ua le ofi le lalolagi. A o lea e tele mea na fai. O mea foi na e aoaoina ai tatou, ia i maua ina ia iloa ona ola, foai atu, apoapoai atu, ia, i e vaivai, lima vaivai, ae lato mai se isi, tatalo i ai. Mea uma le faitoeaina. Ia, mataulia foi ia, Mea uma le faitoeaina. O le milionea Iopu i le itu i le tino. Yes. Ae hae maua Keriso. O oe la o le milionea. Ua bilionea la. Ua milionea o milionea. Lea la ua faatamaoaiga oe i le itu i le agaga. Amen. Pei ona faatamaoaiga Iopu i le tino, a o le taimi e te talia ai Iesu Keriso, avea ma alii ma faaola, ona faatamaoaiga lea ina ua e alu i se Aoga Tusi Paia. Yeah, amen, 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 amen. E aoaoina ai, o le mea taua lea o tatou o i Aoga Tusi Paia. E a o tau ai o e matau ma fai e faatamao ae avatu le tamaoaiga le oa lea o le Tusi Paia ina ia faatumuina ai oe na avea loa lea oe o le tamaoaiga po o le milionea i le tino o i le agaga ona na fai loa lea o le galuega lea. O lea, o le folafola, o le faiaogaina o le upu, o le apoapoaiina o le upu a le Atua ea e manumaloina ai agaga mo le Atua ma lona Malo. Le gata foi lea, faamalosia ia lima vaivai. Aisea, leaga foi lea ua faatamaoaigaina oe i le upu a le Atua. Amen. E aoga lou alu i aoga Tusi Paia e aoaoina ai, pei foi o maua. Amen. Ma ua foai mai lea, ma aoao mai susuga i faiaoga, faatamaoaiga ai oe, faaoa ai oe, e maua loa lea o le tamaoaiga mai le Atua. Ona e faia loa lea o le galuega lea e fai mai e Iopu. Na fai e Iopu le itu i le tino, a o oe o le tagata o le Atua, a ua tamau, ua faauiga. Le fai mai ai ia le ia Isaia i o i le Isaia e 42 soa. O le auauna ua ou fiafia i ai. E le gata i lea, o le auauna ua ou filifilia, koe palasi mai loa fa mai ua i luga ia te ia lou agaga e faia le galuega. O lea, le agaga paia le faatamaoaigaina ai oe i le agaga e fai ai la le galuega lea. O lea, faamalosia lima vaivai. Lua, fai, na e faamautuina le le sa tau tevateva. E pei faaupu e tatou o le tagata foi lea ola faasevasevaloaina ua le iloa po o fea le mea e nofo ai. Po o luma. Pe o le ugaiga o le vaa foi o Salemuliaga. I, Ua le iloa pe alu i luma alu i tua. I, i. Fai le manaia o le galuega sa fai. Faamautuina le sa tau tevateva. Te iloa o oe le tagata o le Atua, ua faatamaoaigaina oe a lea ua aumai le agaga o le Atua ia e te faamautuina le agaga lea i le nofoaga sao o lea e tapena ai lona agaga ia maua le ola e faavavau. O le tatou galuega lea, o lea, o le faamautuina o le tagata lea tautevateva. O lo o talanoa i le tu vaivai, i le vaivai o le tino, a le gata foi lea i le vaivai o lona mafaufau e le malamalama ai i le upu a le Atua. A le manai la lea, e aoga ia te oe. Ea, e apoapoai ai ia te oe, e faamalosia ai oe, a faamautuina ai loa, ma e iloa ai le nofoaga a oo mai le valaau i le malaga le maliu ma le oti, a ua e silafia lelei le nofoaga e te e te ala mai ai. Leaga fai mai ia le foi le Tanielu 12 fuaiupu e 2, e toatele o e momoe i le efuefu latou te ala mai. O le ala i le ola, e ala mai i le ola e faavavau ina ua mautū lelei. E leai se isi mea e ke afo i te tapena ai e faamautuina ai oe. O le olaga lenei tatou te i ai. Ia e mautinoa ai, a o e alu i le malaga le maliu ma le oti se i tulou, ua na pau lea o le auala tatou te feiloai ai ma le Atua. E ala mai, ua iloa lelei lava le mea e te alu. Ai lea, i le fesoasoani atu a auauna a le Atua e faamautuina oe i le nofoaga e tatau ona e nofo ai. Amen. Ia aua ai ne i tatou te oso i o, oso i o. So alu. Amen. Gata i lea, faamalosia foi tulivae, sa vaivai, sa matua vaivai le tatalo. Amen. E le o le gugu. So alo e le o le gugu mai. E lei e le o tautala la tautevateva la gugu. La tautala. Se tautevateva le tautala i le. Tautala faaleagaga mai le upu a le Atua. Fai tatou tulivae po o tulivae o Iakopo e faatusa i tulivae o le kamela. Amen. Amen. Matua tootuli ai ma vaavaai i le. Malo ko. O le mafuaaga foi lea o le tumu o le mana i luga o lau laau ai. O lou tatalo i le Atua ina ia aumai le malosi, faamalōlō mai i tatou tatou te usu ai i galuega. E leai lava se mea e maua fua tatou. Leaga fai mai ia le Atua ia Atamu, Atamu, galue. Amen. Ia, tatou onosai ma talia. Amen. A o le, a o le talatalanoa mai lea a foi ia, a Elifasa, ia i si ona uso Iopu. Amen. Amen. Manaia ia o lau galuega Iopu sa Le Atua. Amen. Pau mai la i le itu faaleagaga, pei lava ona ou taua, e te oa loa i le upu a le Atua. Amen. Praise E auala i lou alu afai ua talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, na e tele lava ao a Tusi Paia. Amen. Praise the Lord. E le gata i Aukilagi, ia a Wellington nei. Tele foi isi aoga Tusi Paia i to'i o i, i le i Australia, Sini, ia o Brisbane, ia o lalo i Melbourne, ina ia ia faatamaoaigaina ai oe i le agaga. Amen. Ina ia e oa i le agaga, i le oa lea i le Tusi Paia po o le upu a le Atua, ona e mafai lea ma tatou mafaia ona fai le galuega lea, lea na fai ai Iopu i lona, lona community po o lona nuu. Manaia. Ia pei sau faasoa, Ia, Soalo. Taimi o le avanoa lale. Manaia, manaia le faalogologo. Manaia foi le faalogologo atu i lau folasaga. E pei ona tau faailo mai ai vaega ia, o le auaunaga sa faia e le toeaina a o soifua ma ola. E pei o le tala foi lea e gagana ai, e gagana ai tele foi o auauna, e faapea, a ta iloa ona ola i le lalolagi, ou te iloa, a ou iloa ola, ou te iloa foi oti. Ae a ou le iloa ola i le lalolagi, ou te le iloa foi la oti i le taimi o te oti ai. E i ai le uiga o le faaupuga lena, tulou Samoa i lau faafofogaaga, a o le aoga mo maua. Ina ua talitonu o galuega uma i na fai, leaga o le tala a le poto o Solomona na i tusi a Faatoaga. O mea uma ua e iloa e fai e ou lima, fai i le taimi lenei. Leaga o mea uma ia na fai e le toeaina. O lana auaunaga a o i ai i le lalolagi, e moi lava o le tusi lenei o le tusi pei se tusi o se tusi faalililo foi lea. Le mystery le tusi lea. A o le tele o lona aoaoga, e aoao mai mo tatou i taimi nei, e soifua ma ola ai le tagata i luga o le fogaeleele. Ua tatou iloa la lea e molimoli mai ai ia upu ia, ina ia tatou iloa ona tatou ola i le lalolagi lenei. E pei foi la ona tatou iloa, e le faapea na auauna fua Iopu, e i ai mea lea na totogi foi e le toeaina, na maua ai lona oa ma le tamaoaiga. Mea foi lea na naunau ai Iopu i tama ia, ina ia latou iloa, aua ne i ola pei ona e saunoa, aua ne i ola i ni mea maua fua. E pei ua ou toe manatua lava le tala a le toeaina a le tamaloa foi lea o Mekisateko, taimi na ua alofa ia Apeleamo, atu ua avatu mea, ia avatu mea ia, sau e avatu mea ia e te alu e fai le taulaga i le Atua. Ae mai le tala a le toeaina o Apeleamo, fai mai, ou te le manao i mea na, ou te le auauna i le Atua i ni mea maua fua. Manaia le upu a Apeleamo, Apeleamo ea na fai lana tala. Tavita. Tavita, oi Tavita. Yeah, sorry, Tavita, lea na fai le upu, sorry. Ia, na fai le upu a le tupu ina ua fai atu ia le tupu lea, ia avatu mea ia o se taulaga, ae fai mai le tala a Tavita, leai ou te le manao i ai. Ou te le auauna iā Ieova i ni mea maua fua. Pei la o le faataitaiga lea mo tatou, ina ia tatou iloa e i ai le tau e totogi e tatou. Tele se mea na faia e le toeaina. E le teitei maua fua foi e Iopu nei mea uma ma faamanuiaga. Ona e a? Sa sopo mai ai Iopu. Sa ui mai ai Iopu. E faapea foi ia i tatou ma le faataitaiga a o soifua i le lalolagi nei, tatou te sofaia tiga ma faigata. Tatou te le ola i se olaga fifilemu i le lalolagi. E pei o le ata foi o le Atua ia Isaraelu i lona nuu, e le manao e fifilemu ma nofo i le mea tasi. Tulai, savali, tulai, fai le galuega. Move. When God move, move, you move. You have to move. E tatau ona tatou gaioi, tatau ona tatou move forward. Tusa ma le finagalo o le Atua. Ia le alii, ou te iloa e le uma le ta mataupu i lenei afiafi. O lea ou te vaavaai atu i le ta taimi, ia i ai foi nisi o polokalame lea la sauni mai. Ae o le manaia o le mea lea, Faamautuina le sa tautevateva. Amen. Amen. Ia le Praise the Lord. Tai fou maua se agaga e mapu ma maua mautu sona nofoaga. Ia e le gata i le olaga lenei, ia a o le ola e faavavau. Ma faamalosia foi tulivale, tulivae sa vaivai. E kusa o le kasi lea mea le fai e le tiapolo le vaitau nei. O le faavaivai o tatou tulivae. Tonu lava, ioe. Ea, e sa le tatalo. Augatata foi lea tulou a, Ua maua i le augatā e tatalo. Ioe. Ua maua i le augatā e tatalo. E oo foi ia ita ia, a oo foi i taimi foi ua tele mai ia le mau mea i le mafaufau o le tagata, ia a ou le lavava, ua le lava, ua maalili, ia ua matua musu a, ua ta musu e toatuli. A ta taoto foi a la ta tatalo, ino inga, ua ka laisi ia. E tau mai inga, ua ka pai e. A le mea e, la e manao le Atua, toatuli. Toatuli pe nga e taua mai tagata lo Iakopo. O sole, e ofo lou mafaufau, vatu Samoa. I tulivae o le tagata leaga le tau mai. Ia. Tulivae o le tama lea. Sole. Ia. E vaivai loa loa tatou tulivae. Lona uiga la ua manumalo la leaga. Ae faiaina lelei. Faiaina lelei. Leaga e pei o le tatou autū lena. Ia faatoilaloina le leaga. I le lelei. I le lelei. Ia. Mea na faatoilaloina e le toeaina. E ala ma la e faalogologo lava i apoapoaiga. Ae o lo o discerning. O lo o avatu lava o lo o nofonofo le toeaina ma ma feliuliuai pea. Manaia le faalogo. Manaia le faalogo. Manaia le faalogologo. La e i ai le meaalofa a le Atua i le tagata i le toeaina lea. Ia. Leaga o la e i totonu le meaalofa a le Atua i le toeaina. Amen. Faamautu ai pea lona loto faatuatua ma lana amiotonu. Taofi ai o. Hallelujah. Samoa, ia ona o le tatou taimi, ia manatu ai, o le a faauma mai i le tatou manaia o manava o galuega. Ia, ae toe tī mai le aso Gafua lea o le a sau nei pe a tatou aulia i se ola ma se malosi mai le Alii. Ia e faauma atu ai tatou mataupu. Aua lea la tatou oo i le vaega lea e tolu, lea e fai mai ai le fuaiupu lea e 5, a o lenei, but now. Lea la la tatou vaai, aua e ese le tele foi o le faamatalaga o le upu lea, a o lenei, lona faa-Peretania, but now. Lea la la talanoa, o le a la le now, o le a la le mea lea la tupu, lea la taumafai ai ia Elifasa e talatala mai le mea lea ua tupu. Praise the Lord. Amen. Ia, a o le a faauma mai i le tatou, e lelei lava foi le tuufiaai. Ia, moni lava. E lelei tuumalie pei o Tuumalie, Ae leaga le tuuita mai o le faafofoga ia taua. Ona o tulivae ua vaivai. A la e vaivai lava tulivae. Ae avea le upu a le Atua i lenei afiafi. Afai ua vaivai o tatou tulivae i le tatalo, o le mea lena e malosi ai, manogi ai le manai i luga o le laoai. Ia, ona o le malosi o ou tulivae tatalo, ma malosi foi ma tulivae tatalo, ia, aua le faasoa mai a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Amen. Praise the Lord. Ia, pe se isi mea e fia saunoa ai? Leai, pau lava lau faamatalaga paga lea, le tafia talatalaina pea o le matagofie ma le sosia o le Afioga a le Atua, ia, ae fai foi o le ia lena, e manao foi le ia, ia, e fai manu i le upega. Ia. E manatu foi ona i ai polokalama o lo o tau fai mai, ia, o le o le pei ona saunoa atu le Taitai nei, ia, pei o le o le ala lea o le ma ma tuu i se isi taimi, ia, aua le Afioga a le Atua e toe faaauau atu ai le polokalama lea. E le, e le uma le faiaso le uma le faiaso le Pau lava le tatalo, ia tatou aulia atu lena vaiaso, se ola ma se malosi mai le Alii. Ia, e tuli tatao mai le tala lea ai foi a Elifasa, but now. But now. Ia, le a foi se lea ua laavale ia paopapa le faafofogaaga, ia e matua atu lava i na Samoa. Ia, lenei itula, ia toe momoli atu lava le agaga faafetai ma le faamalo i latou uma lava na komeni mai i lenei afiafi o lenei polokalame, ia ma nisi foi o polokalame, ia momoli atu lava le agaga o le faafetai. Malo i lau pitolaau, faamalosia ma faafiafiaina ai foi o matou loto, ia o lou faapea mai, Amene, viia le Atua. Ia toe faafetai atu foi i le CEO po o le Faatonu, le Susuga ia Mike, ia ua lava le polokalame, ia aemaise foi tatou o uma lava, ia aemaise foi tatou sponsor, ia malo faafetai. Matou faafetai Tamā, ua matou mai faaiuina o le matou polokalame, ia foi atu lava ia te oe le viiga. Faamanuia i lou atunuu ma puapuaga ma polokalame fai o lenei afiafi, ia i ai lou agalelei Tamā. Faamagalo i maua le Atua se mea ua faaletonu, ia a o lava e atoatoa ai sa matou galuega, ia maualuga sou viiga, ia matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai ia te i maua nei mai Wellington, ia faatofa soifua.